Nah, kan umat Nabi kita di akhirat itu yang kada tahu dihisab, yang kada tahu di huru-hara, yang kada tahu di timbangan amal, yang kada tahu di siratal mustaqim. Begitu bangun di kubur langsung ke halaman surga. Itu siapa? Orang nang kalbun syakir, hati yang syukur. Ini kada tahu. Begitu bangkit dari kubur sampai ke pintu surga. Jar malaikat, "Kam sudahkah di padang mahsyar?" "Kami kada tahu padang mahsyar." "Kam sudahkah dihisab?" "Kami kada tahu hisab." "Sudahkah ditimbang amal?" "Kada tahu timbangan." "Sudahkah menyebarang siratal mustaqim?" "Kami kada tahu siratal." "Kenapa ikam sampai ke sini?" "Kada tahu jua." Nah, siapa garang ikam ini? Kami umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa garang amalan ikam? Nah, nahnu nahmadullah ala kulli hal. Kami selalu bersyukur kepada Allah dalam tiap-tiap keadaan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. والذاكر هو أفضل العباد درجة وأعلى رتبة. Bermula orang yang berzikir, dia paling afdal hamba Allah derajatnya dan paling tinggi martabatnya di sisi Allah. فقد سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي العباد أفضل درجة عند الله يوم القيامة؟ Sungguh ditanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa jua hamba yang paling afdal derajatnya di sisi Allah pada hari kiamat? قال, Rasulullah menjawab, الذاكرون الله كثيرا, orang-orang yang banyak berzikir kepada Allah, itulah yang paling afdal derajatnya. قال، قلت يا رسول الله. Bertanya lagi seseorang tadi, wahai Rasulullah, ومن الغازي في سبيل الله, mana afdalnya dibanding orang yang berperang di jalan Allah? قال, Rasulullah menjawab, لو ضرب بسيفه في الكفار والمشركين حتى ينكسر ويختضب دما، لكان الذاكرون الله كثيرا أفضل منه درجة. Jikalau dia memukulkan dengan pedangnya pada orang kafir dan orang musyrik, sehingga pecah pedangnya dan berlumuran darah, niscaya orang yang berzikir kepada Allah dengan zikir yang banyak tadi lebih afdal daripada orang yang berperang tadi derajatnya. رواه الترمذي وقال حديث غريب، ورواه البيهقي مختصرا. قال: قيل يا رسول الله، أي الناس أعظم درجة؟ قال: الذاكرون الله. والذكر, bermula zikir itu, يهذب الأخلاق. Zikir itu membersihkan akhlak. ويرقق الطباع, dan melembutkan tabiat. فيربط على قلب الخائف حتى يثبته في ميادين الجهاد. Maka zikir itu mengikat atas hati orang yang ketakutan, sehingga zikir itu menetapkan dia pada medan peperangan. Artinya, orang yang berperang, bila mana sedang takut, nah, sedang takut dengan musuh-musuhnya, maka dia berzikir. Nah, zikir itu akan membuat dia berani. Zikir akan membuat dia berani menghadap orang-orang kafir itu. Jadi fungsi, faidah daripada zikir itu antara lain adalah menguatkan hati orang yang takut menghadapi sesuatu. Wa yusliha halal ajiz anil ibadah, dan zikir itu jua fungsinya membaguskan keadaan orang yang lemah dari ibadah, hatta yansyata, sehingga dia itu rajin, li zikrillah, untuk zikir kepada Allah. Orang yang malas beribadah, malas sembahyang, malas membaca Quran, malas menuntut ilmu, nah, dengan adanya dia berzikir, nah, zikir itu bisa membuat dia rajin untuk ibadah. Wa yusliha halal bakhil, dan zikir itu pula membaguskan keadaan orang yang kikir. Fayasiru kariman, jadilah orang yang kikir tadi pemurah, mahmudan, terpuji, bi barakati zikri, dengan barakah zikirnya. Nah, oleh para ulama suluk, zikir secara khusus yang berfungsi untuk merubah keadaan kepada keadaan yang baik itu adalah zikir la ilaha illallah. Walaupun zikir yang lain fungsinya jua merubah kepada yang baik, tapi kalau la ilaha illallah itu lebih cepat dan lebih mengenai dari apa yang dimaksud. Nah, apabila orang-orang yang keadaannya seperti penakut, keadaannya malas beribadah, keadaannya kikir, maka zikir yang paling baik itu la ilaha illallah tadi, namun dimaknai dengan makna la yuslihu hali illallah. Jadi artinya di mulutnya itu berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, tapi dalam hatinya la yuslihu hali illallah. Artinya tidak membaguskan akan keadaanku kecuali Allah. Artinya kada lagi dimaknai tiada Tuhan. Nah, tiada Tuhan kan kalau arti nang biasa, la ilaha illallah, tiada Tuhan disembah selain Allah. Tapi kalau untuk tujuan-tujuan khusus seperti membaguskan keadaan kita, maka maknanya pun dirubah. La ilaha illallah dimaknai la yuslihu hali illallah. Tidak membaguskan keadaanku kecuali Allah. Orang yang banyak hutang umpamanya, nah, banyak hutang dan habis jalan sudah untuk melunasinya, zikir itu pun membantu untuk mencarikan jalan keluarnya. Zikirnya la ilaha illallah jua, tapi dimaknai dengan la yaqdi duyuni illallah. Di mulut kita la ilaha illallah, tapi di hati kita tidak ada yang bisa melunasi hutangku kecuali Allah. Jadi biar aja di mulut la ilaha illallah, la ilaha illallah, misalnya kita berjamaah, biar aja di mulut la ilaha illallah, tapi di hati kita, karena kita banyak hutang yang mesti kita lunasi, nah, dalam hati kita bukan tiada Tuhan selain Allah, tapi la yaqdi duyuni illallah. Tidak ada yang melunasi hutangku kecuali Allah. La yaqdi duyuni illallah, la yaqdi duyuni illallah. Tidak ada yang melunasi hutangku kecuali Allah. Nah, jadi itu maksudnya, wa zikru yuhadzibul akhlaq wa yuraqqiqut tiba. Qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, "Man ajaza minkum anil lail ayyukabidah." Barang siapa yang tidak mampu daripada kalian, daripada malam, bahwa dia mengalahkan malam itu. Nah, orang ni malam kada kawa tahajud, kada kawa. Padahal handak ai tahajud, cuma kada kawa. Kada tabangunan kah, apakah. Wa bakhila bil mal ayyunfikahu, dan dia kikir dengan harta bahwa dia menafkahkan, menyumbangkan. Nya tahu haja orang pemurah itu disayang Allah, tahu orang pemurah itu masuk surga, tahu orang pemurah itu diampuni Allah dosanya, tahu haja semuaan. Cumanya kada kawa jadi orang pemurah, masih kikir dengan hartanya. Wa jabuna anil aduwi ayyujahidah, dan dia takut dari musuhnya bahwa melawan musuhnya. Nah, jalannya, ujar Nabi, "Falyuksir min zikrillah, falyuksir zikrallah," maka hendaknya dia memperbanyak akan zikir kepada Allah. Nah, banyak ya siang-siang tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, dimaknai dengan makna apa yang kita kehendaki, walaupun dengan bahasa Indonesia. Walaupun dengan bahasa Indonesia, misal la ilaha illallah artinya tiada Tuhan selain Allah, tapi kita maksud la ilaha illallah, tidak ada yang menjadikan diriku pemurah illallah, kecuali Allah. Misalnya, tidak ada yang bisa membuatku bangun malam illallah, kecuali Allah. Tidak ada yang membuatku jadi pemberani kecuali Allah. Mun kada bisa maulah bahasa Arabnya tuh. Nah, bahasa Indonesianya dalam hati jua nih tuh, di mulut, di lisan tetap la ilaha illallah. Nah, jadi itu apapun, baik urusan kesembuhan, urusan penyakit, urusan membaguskan orang lain, membaguskan akhlak saurang, akhlak bini, akhlak anak. Nah, la ilaha illallah itu paling mujarab, paling baik. Misalnya kita beisi anak nang kada kawa kita urus, kada maasi. Nah, la ilaha illallah di mulut kita, dalam hati kita, nah, bahasa kita misalnya, kada membaguskan akan akhlak anakku si Pulan kecuali Allah. Tidak bisa membaguskan anakku si Pulan itu kecuali Allah. Jadi di mulut la ilaha illallah, dalam hati kada bisa membaguskan anakku kecuali Allah. Wa zikrullah, bermula zikir kepada Allah itu wiqayatun, pemeliharaan, min wasawisil khannas, daripada was-was, daripada gangguan syaitan. Wa hisnun matinun, binting yang kukuh, minal wuku', daripada jatuh, fil ma'asi, pada maksiat. Faqad jaa fil hadits anna nabiyyana sallallahu alaihi wasallam qal, "Innallaha auha ila Yahya bin Zakaria bi khamsi kalimatin ay ya'mala bihin wa ya'mura bani Israil ay ya'malu bihinna." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwasanya Allah mewahyukan kepada Nabi Yahya dengan lima kalimat, bahwa maamalkan Nabi Yahya dengan lima kalimat itu dan menyuruh dengan lima kalimat itu kepada Bani Israel untuk maamalkannya. Faka'annahu abta'a bihinna, seolah-olah Nabi Yahya itu lambat dengan maamalkan lima kalimat tadi. Fa'atahu Isa, datang kepada Nabi Yahya Nabi Isa alaihi salam. Faqala, ujar Nabi Isa, "Innallaha amaraka bi khamsi kalimatin an ta'mala bihinna wa ta'mura bani Israila ay ya'malu bihinna. Fa imma an tukhbirahum wa imma an ukhbirahum." Ujar Nabi Isa, "Wahai Yahya, Allah menyuruh engkau lima kalimat yang engkau amalkan, dan engkau suruh Bani Israil maamalkannya." Maka ada kalanya bahwa engkau menghabarkan kepada mereka atau aku yang menghabarkan kepada mereka. Ikam kah menyampaiakan lawan Bani Israil, aku kah nang menyampaikan kepada Bani Israil? Faqala, ujar Nabi Yahya, "Ya akhi, wahai saudaraku Nabi Isa, la taf'al, jangan kau perbuat, jangan kau sampaikan kepada Bani Israil. Fa inni akhafu, aku takut, in sabaqtani bihinna, jika engkau mendahului aku dengan menyampaikan lima kalimat tadi kepada Bani Israil, ayyukhsafa bi au u'adzaba." Nah, jika engkau mendahului aku menyampaikan lima kalimat itu kepada Bani Israil, aku takut bahwa ditenggelamkan aku atau diazab Allah aku. Ini aku nang disuruh Tuhan, wahai Isa. Amun ikam menyampaiakan, aku takut kalau-kalau aku diazab Allah atau aku ditenggelamkan di bumi ini. Qala, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, fajama'a Bani Israil, maka Nabi Yahya mengumpulkan Bani Israil di Baitul Maqdis, di Baitul Maqdis, hatta imtala'al masjid, sehingga penuh masjid itu. Wa qa'adu ala syurufat, dan duduk mereka itu di atas balkon-balkonnya. Karena hibak di dalam sampai ke pelatar-pelatarnya, ke atasnya. Summa khatabahum, kemudian Nabi Yahya berpidato. Faqala, ujar Nabi Yahya, "Innallaha auha ilayya bi khamsi kalimatin an a'mala bihinna wa amura Bani Israil ay ya'malu bihinna." Allah mewahyukan kepadaku dengan lima kalimat, bahwa aku amalkan dengan lima kalimat itu, dan aku perintah Bani Israil mengamalkan pula dengan lima kalimat itu. Ulahunna, pertama, la tusyriku billahi syai'a. Jangan sekali-kali menyekutukan Allah. Fa inna masala man asyraka billah, bahwa perumpamaan orang yang menyekutukan Allah, kamasali rajulin ishtara abdan min khalisi malih. Sebagaimana seseorang membeli budak dari yang bersih hartanya. Bidzahabin aw wariqin, dengan emas atau perak. Tsumma askanahu dara, kemudian dia tempatkan hamba yang dibelinya tadi di rumahnya. Faqala, ujar si seseorang tadi, "I'mal, wahai hamba, bekerjalah kamu, warfa' ilayya, dan naiklah kepadaku." Nah, faja'ala ya'malu wa yarfa'u ila ghairi sayyidih. Maka si hamba tadi jadilah dia beramal dan naik kepada selain tuannya. Maka seorang nang nukar, ini nukar budak, ikam bekerjalah untukku dan berbaktilah kepadaku. Sekalinya si hamba ini bekerja ke orang lain, berbakti ke orang lain. Fa ayyukum yarda an yakuna abduhu kadzalik? Siapakah di antara kalian yang ridha bahwa hambanya seperti itu? Adalah nang katuju kaya itu, saurang manukar hamba, nang maksudnya sagan melayani saurang, berbakti kepada saurang, sekalinya begitu ditukar dengan harta emas pirak, kalinya berbakti kepada orang. Nah, tentu kita kada suka. Fa innallaha khalaqakum, sesungguhnya Allah menciptakan kalian, wa razaqakum, memberikan rezeki kepada kalian. Fala tusyriku bihi syai'a, janganlah kamu menyekutukan dengan Allah sesuatu. Jangan menyembah, jangan berbakti, jangan melayani, berkhidmat kepada selain Allah, karena Allah yang mencipta dan memberikan rezeki. Nah, itu kalimat yang pertama. Yang kedua, wa idza qumtum ila shalah fala taltafitu. Dan apabila kalian sembahyang, janganlah kalian menoleh. Menoleh itu apabila kada sampai lawan dada, hukumnya makruh. Misal menoleh kepala aja, menoleh nang cangang ka higa, itu makruh. Mun lawan dada-dadanya, batal sembahyang. Nah, bila sembahyang jangan menoleh ke kiri ke kanan. Fa innallaha yuqbilu biwajhihi ila wajhi abdihi. Sesungguhnya Allah menghadapi dengan zatnya kepada wajah seorang hambanya. Malam yaltafit, selama hamba itu tidak menoleh ke kiri ke kanan. Artinya Allah itu menghadapi orang sembahyang. Tapi bila orang sembahyang itu menoleh ke kanan ke kiri, Allah kada menghadapi lagi. Wa amarakum bisiyam, dan Allah menyuruh kalian dengan puasa. Wa mathalu dzalik, perumpamaan demikian, kamathali rajulin fi isabatin ma'ahu surratu miskin, kulluhum yuhibbu ay yajida rihaha. Perumpamaannya sebagaimana seorang laki-laki pada satu kelompok orang. Beserta laki-laki itu ada satu wadah daripada kasturi. Semua orang ingin mencium bau kasturi itu. Wa inna siyam, bahwa puasa, atyabu indallah, lebih harum di sisi Allah, min rihil misik, daripada baunya kasturi itu. Nah, makanya makruh sesudah tergelincir matahari bersiwak. Makruh sesudah tergelincir matahari bersiwak, karena itu menghilangkan bau mulut puasa. Nah, sedangkan bau mulut puasa itu di sisi Allah lebih harum daripada baunya kasturi. Wa amarakum, Allah suruh kalian, ujar Nabi Yahya kepada Bani Israel tadi, bis sadaqah, dengan sadaqah. Wa mathalu dzalik, umpama demikian itu, kamathali rajulin asarahul adu, fa autsaqu yadahu ila unuqih, wa qarrabuhu liyadribu unuqah. Perumpamaan orang bersadaqah itu sebagaimana seorang laki-laki yang ditawan oleh musuh. Mengikat, memasung musuh akan tangannya sampai ke lehernya. Mereka mendekatkan dia untuk memukul lehernya. Faja'ala yaqul, maka seseorang tadi berkata, "Hal lakum an ufdiya nafsi minkum?" Adakah kalian mau bahwa aku tebus diriku dari kalian? Wa ja'ala yu'til qalila wal katsir, jadilah dia laki-laki tadi memberi sedikit dan banyak, hatta fada nafsah, sehingga dia menebus dirinya. Artinya sadaqah itu menebus diri orang yang sudah dipastikan masuk ke dalam neraka. Orang ini dihitung-hitung sudah pasti masuk neraka. Tapi karena ada sadaqah, nah, sadaqah itu menyelamatkannya. Seperti kisah dahulu, kisah seorang ahli ibadat nang 60 tahun bakhalwat, 60 tahun bakhalwat, beribadah kepada Allah. Begitu turun daripada khalwatnya, melihat perempuan, lalu dia berzina dengan perempuan itu. Nah, selesai dia berzina dengan perempuan itu, nah, laki-laki tadi ada melihat orang minta-minta. Lalu orang minta-minta tadi diberinya roti. Diberinya roti. Nah, dimimpikan oleh Allah laki-laki tadi bahwa ibadahnya 60 tahun, sembahyang, berzikir, macam-macam, itu habis dengan sebab berzina. Kada cukup dengan berzina. Berarti orang ini sudah dipastikan masuk neraka karena ibadahnya habis dimakannya zina tadi. Maka orang ini dipastikan masuk neraka. Tapi karena dia sesudah melakukan zina itu bersedekah dengan sepotong roti kepada orang yang kelaparan, nah, maka sadakah itulah yang menebus dirinya, yang menyelamatkan dirinya dari neraka, dari api neraka tadi. Nah, itulah perumpamaannya. Wa amarakum bi dzikrillahi katsira, dan Allah menyuruh kalian dengan berzikir kepada Allah sebanyak-banyaknya. Wa masalu dzalik, perumpamaannya, kamasali rajulin talabahul adu sira'a fi asarihi hatta ata hisnan hasinan fa ahraza nafsahu fihi. Sebagaimana seorang laki-laki yang dikejar oleh musuhnya segera pada jejaknya, artinya dikepungnya oleh musuh nih, sehingga laki-laki itu sampai ke suatu benteng yang kukuh, maka dia sembunyikan dirinya pada benteng yang kukuh tadi. Wa kadzalikal abdu, demikianlah hamba, la yanju minasy syaitan, hamba itu tidak bisa selamat dari syaitan, illa bidzikrillah, kecuali dengan zikir kepada Allah. La yanju minasy syaitan, seorang hamba itu kada bisa lepas daripada syaitan, illa bidzikrillah, kecuali dengan zikrillah. Jadi perumpamaan zikir dengan syaitan ini oleh Imam Ghazali diumpamakan dengan anjing. Nah, anjing ini selalu mengejar, selalu mengapung kita. Amun kita jinaki anjing ini, kita umpani anjing ini, kada kaumpanan. Kena habis umpan dikapungnya pulang kita, dikejarnya pulang kita. Tapi kalau kita datangi nang ampun anjing supaya mamasungakan anjing nitu, nah kada lapah kita maurus. Nah ampun anjing kita datangi itu, anjing ikam tu mangapung aku tarus nah, pasung pang. Nah itulah zikir. Zikir itu artinya kita maurus kepada nang ampun syaitan supaya syaitan itu jangan mengganggu lagi kepada kita. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, inna syaitan wadi'un khatmahu ala qalbi ibni Adam. Ujar Nabi kita bahwa syaitan itu meletakkan ujung mulutnya di atas hati manusia. Fa in zakarallah, jika manusia itu berzikir, khanasa, dia mundur. Makanya sembahyang disuruh kita azan, disuruh kita kamat. Salah satu fungsinya azan kamat itu adalah mengusir syaitan. Nah, begitu kita Allahu Akbar, Allahu Akbar, nah syaitan jauh sejauh-jauhnya. Nah itu. Wa in nasiya, jika seorang manusia itu lupa kepada Allah, iltaqama qalbah, maka dia akan menelan lagi hatinya manusia tadi. Wadzakiru sabiqun li ghairih, orang yang berzikir itu mendahului bagi yang lainnya. Ya'ti yaumal qiyamah, dia datang pada hari kiamat, mu'azzazan mubajjala, dimuliakan, dibesarkan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabaqal mufarridun. Ujar Nabi kita, terdahulu orang-orang mufarridun. Qalu, sahabat bertanya, wa mal mufarridun ya Rasulullah, apakah itu mufarridun wahai Rasulullah? Qala, Rasulullah menjawab, adz-dzakirunallaha katsira. Orang yang banyak berzikir itu dia terdahulu. Terdahulu di hari kiamat itu, terdahulu semua, terdahulu diproses, terdahulu masuk ke dalam surganya Allah. Wa rawat Turmudi wa lafzuhu, ya Rasulullah, wa mal mufarridun? Qala, al mustahtarun bi dzikrillah. Ya, orang-orang yang menghabiskan waktunya dengan zikrillah. Yada'u dzikru anhum asqalahum. Zikir itu meletakkan, menurunkan daripada mereka beban-beban berat mereka. Faya'tunallaha yaumal qiyamah khifafa, maka dia datang kepada Allah pada hari kiamat dalam keadaan ringan. Wa dzikrullah, bermula zikir kepada Allah, ahadul arba'ah, salah satu ampat, allati tajlibu sa'adatad dunya wal akhirah, yang menarik keberuntungan dunia akhirat. Wa tu'ti dzakira, dan memberikan akan orang yang berzikir, as-siqatat tammah, kepercayaan sempurna. Wa tuhallihi, memberikan pakaian akan orang yang berzikir, bil istiqamah, dengan istiqamah, wa hubbil khair, suka kebaikan, wassadad, dan betul, fi amalihi, pada amalnya, wassawab, dan benar, fi tafkirih, pada tafakkurnya. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, arba'un man u'tiyahunna faqad u'tiya khairaid dunya wal akhirah. Ampat perkara. Barang siapa yang diberi Allah ampat perkara itu, maka sungguh dia diberi kebaikan dunia akhirat. Bila ampat ni ada lawan kita, sudah kita orang paling beruntung dunia akhirat. Pertama, qalban syakira, hati yang bersyukur. Qalban syakira, hati yang selalu bersyukur kepada Allah. Artinya, bersyukur kepada Allah itu kada sulit kalau kita mau memandang, kalau kita mau memandang yang tersisa. Kalau kita mau memandang yang tersisa, maka kita kada akan melihat sesuatu itu merupakan sesuatu yang sulit untuk bersyukur. Nah, bila kita memandang sesuatu nang hilang, nah, kita akan sulit untuk syukur itu. Tapi bila kita selalu memandang apa yang tersisa, itu jalan paling mudah untuk selalu bersyukur kepada Allah. Selalu memandang yang tersisa. Dan ini ibadah yang paling tinggi martabat di sisi Allah. Qalban syakira, hati yang selalu bersyukur kepada Allah. Contohnya memandang yang tersisa, kita umpamanya sakit. Nah, sakit kepala. Kalau kita pandang sakit kepala, nah, kita sulit untuk bersyukur kepada Allah. Karena kepala sakit. Kepala sakit tuh kita kada mau bersyukur. Syukur tuh kada mau memandang kepada yang sakit. Syukur pasti memandang kepada yang nyaman. Nah, kalau kita sakit kepala, ujar para ulama suluk, supaya kita bersyukur dengan sakit kepala itu kayak apa? Kita pandang nang tersisa, nang kada sakitnya. Banyak lagi nang kada sakit tuh. Mata kada sakit, gigi kada sakit, tangan kada sakit, parut kada sakit, batis kada sakit. Banyak banar nang kada sakitnya lagi. Namun memandang nang tersisa itu, maka hati kita kawa syukur walaupun sedang sakit kepala. Nah, kan umat Nabi kita di akhirat itu yang kada tahu dihisab, yang kada tahu dihuru-hara, yang kada tahu di timbangan amal, yang kada tahu di siratal mustaqim. Begitu bangun di kubur langsung ke halaman surga. Itu siapa? Orang nang qalbun syakir, hati yang syukur. Inya kada tahu. Begitu bangkit dari kubur sampai ke pintu surga. Jar malaikat, "Kam sudahkah di padang mahsyar?" "Kami kada tahu padang mahsyar." "Kam sudahkah dihisab?" "Kami kada tahu hisab." "Sudahkah ditimbang amal?" "Kada tahu timbangan." "Sudahkah menyebarang siratal mustaqim?" "Kami kada tahu siratal." "Kenapa ikam sampai ke sini?" "Kada tahu jua." Nah, "Siapa garang ikam ini?" "Kami umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Apa garang amalan ikam?" Nah, "Nahnu nahmadullah ala kulli hal." Kami selalu bersyukur kepada Allah dalam tiap-tiap keadaan. Nah, Artinya kita bisa bersyukur kepada Allah dalam tiap-tiap keadaan itu bila kita bisa memandang nang tersisa. Nah, bila memandang tersisa, kawa bersyukur. Kaya orang kemalingan datang kepada Imam Sahal Tustari, "Wahai Sahal Tustari, ulun kemalingan. Adakah amalan supaya urang membulikakan?" Ujar Sahal, "Kam kada perlu beamalan, kam bersyukur lawan Tuhan." "Ah, bersyukur napa? Ulun kehilangan harta." "Untung kada iman ikam nang hilang. Untung kada iman ikam nang diambil maling." Nah, jadi memandang nang masih ada. Nah, apapun kejadian-kejadian yang susah, bila kita masih memandang nang ada, itu nyaman. Bisi anak ampat, seikung nang kada kawa diurus. Mun kita pandang nang kada kawa diurus, kita kada kawa bersyukur. Bila memandang tiga nang masih baik, kawa bersyukur. Untung seikung aja nang kada kawa diurus sekeampat-ampatnya. Nah, jadi caranya qalbun syakir itu adalah memandang tersisa. Bila mau memandang tersisa, bisa bersyukur. Satu itu. Bila orang diberi Allah qalban syakir, itu sudah satu dimilikinya keberuntungan. Yang kedua, walisanan dzakira, lisan yang berzikir. Nah, lisan yang berzikir kepada Allah. Dua. Yang ketiga, wa badanan 'alal bala sabira. Nah, badan atas bala sabar. Bila memandang kepada bala, itu sabar. Bila memandang kepada yang tersisa, itu syukur. Yang keempat, wa zaujatan la tabghihi hauban fi nafsiha wa malih, istri, nah, bini yang tidak menuntut dia akan kebinasaan pada dirinya dan hartanya. Artinya bini nang mendukung, bini nang mendukung lakinya ini untuk jadi orang yang dikasihi Allah. Bini nang mendukung kita untuk kita tambah dekat lawan Allah. Nah, jadi bila ampat itu ada pada kita, sudah kita memiliki kebahagiaan dunia dan akhirat. Kan ngalih jua mencari bini nang mendukung nih. Nah, bini nang mendukung kita di jalan Allah. Kita baamal, bini suka. Kita bersadakah, bini suka. Kita berbuat baik, bini suka. Nah, padahal bini ini bemodal suka aja inya, ini dapat syafaatnya di akhirat. Bemodal katuju aja. Bini-bini itu kada perlu baamal banyak, laki baibadah katuju, laki bersadakah katuju, laki berbuat kebaikan katuju. Musti inya kada, modal katuju nitu haja. Nah, sudah mairingi lakinya ke dalam surga. Nah, amun kada katuju, tatinggal di neraka kaina, ingatakan ja. Tatinggal lakinya maka masuk surga. Tatinggal di neraka sorangan. Lakinya lawan bidadari kena di surga. Wa zaujatan la tabghi hauban fi nafsiha wa malih. Wa zikrullah, dan zikir kepada Allah itu yusilu ila darajatis samiyah, menyampaikan seseorang kepada derajat mulia fil jannah, wa yarfa'u dzakira, dan mengangkat orang yang berzikir ila a'la illiyin, kepada tempat paling tinggi di illiyin, wa huwa, dan dia orang yang berzikir fil furusyil mumahhadah, pada hamparan yang dihamparkan. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, la yazkuranna aqwamun fid dunya 'alal furusyil mumahhadah. Sungguh berzikir kepada Allah kaum-kaum, jamaah-jamaah berzikir di dunia ini di atas hamparan yang dihamparkan, di atas tikar yang dihamparkan. Yudkhiluhumud darajatil ula, memasukkan zikir itu akan mereka kepada derajat yang tinggi. Wa zikrullah, dan zikir kepada Allah itu yunirul qalba, menerangi hati, wa yuhyih, menghidupkan hati, wa yuzilu ranah, dan menghilangkan kotoran hati. Wa yahdihi, dan membawa dia, memberi petunjuk kepada dia, ilal haqqi, kepada kebenaran. Wa yaj'alu dzakira, menjadikan zikir itu akan orang yang berzikir hayyan, hidup. Wa ghairu dzakir, orang yang tidak berzikir, qalbuhu kharibun, hatinya runtuh, wa muzlimun, gelap gulita, wa huwa mayyitun, dan dia mati. An Abi Musa radhiyallahu anhu qal, qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, matsalul ladzi yazkuru rabbah wal ladzi la yazkurullah. Perumpamaan orang yang berzikir kepada Tuhan dan orang yang berzikir, matsalul hayy wal mayyit, perumpamaan hidup, orang yang hidup dan orang yang mati. Nah, ingat situ, wadzakirunallaha yatabahallahu bihim amama saparatil bararah.